Hello, good afternoon, dobar dan i dobrodošli u još jednu novu video lekciju. Danas učite engleski sa mnom, učit ćemo glagole. Dakle, video će možda malo duže trajati jer ćemo pročitati nekih 400 ili 500 glagola. Glagole ćemo čitati iz moje knjige glagola koja još uvijek nije završena, nadam se da će biti uskoro. U knjizi se pored samog glagola nalazi i dosta interesantnih primjera uzetih iz literature. Kad naučite sve ove glagole, vi više niste učenik, više ne učite engleski, vi onda znate engleski. Dakle, potrudite se i naučite sve ove glagole. Krećemo. Dakle, glagol broj 1, read, čitati. Read, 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 read. I read a book. Write, pisati. Write, write, wrote, written. I write an email. Drink, pity. Drink, drank, drunk. I drink coffee every day. Eat, jesti. Eat, ate, eaten. I eat an apple a day. Study, učiti. Study, studied, studied. I study English. Play, igrati se, svirati instrument. Play, played, played. He plays the piano. Work, raditi. Work, worked, worked. He works hard. Naporno radi. Live, živeti. Live, lived, lived. Where do you live? Gde živiš? Wait, čekati. Wait, waited, waited. I waited for you. Čekao sam te. Walk, hodati. Walk, walked, walked. I like walking. Run, trčati. Run, ran, run. He runs every morning. Drive, voziti. Drive, drove, driven. I drive very fast. Have, imati. Have, had, had. I have a brother. Speak, govoriti. Speak, spoke, spoken. I speak English. Smile, smešiti se. Smile, smiled, smiled. Smile, smeši se. Cry, plakati. Cry, cried, cried. Please don't cry. Sleep, spavati. Sleep, slept, slept. He slept well last night. Fall asleep, uspavati se. Dream, sanjati. Dream, dreamed, dreamed. Or dream, dreamt, dreamt. Wake up, probuditi se. Wake, woke, woken. I woke up early. Cook, kuvati. Cook, cooked, cooked. I don't like cooking. Prepare, pripremiti. Prepare, prepared, prepared. What did you prepare for me? Clean, čistiti. Clean, cleaned, cleaned. I cleaned my room. Next one, wash, prati. Wash, washed, washed. I washed my hair. Call, zvati. Call, called, called. I called him yesterday. Come, doći. Come, came, come. He came late. Došao je kasno. Come back, vratiti se. Come in, ući. Enter, također, ući. Can, moći, znati, umeti. Can, could. Can you play the piano? Go, ići. Go, went, gone. Where did you go yesterday? Buy, kupiti. Buy, bought, bought. I bought a new phone. Kupio sam novi telefon. Sell, prodati. Sell, sold, sold. I sold my car. Learn, učiti.
Learn, learned, learned. I learn every day. Think, misliti. Think, thought, thought. What are you thinking about? Čemu razmišljaš? Ask, pitati, zamoliti. Ask, asked, asked. Can I ask you something? Mogu li nešto da te pitam? Answer, odgovoriti. Answer, answered, answered. He answered my question. Reply, također odgovoriti. Explain, objasniti. Explain, explained, explained. He explained that to me. Objasnio mi je to. Repeat, ponoviti. Repeat, repeated, repeated. He repeated the question. Pay, platiti. Pay, paid, paid. Who paid the bill? Give, dati. Give, gave, given. He gave me his sandwich. Apologize, izviniti se. Ovaj glagol treba da bude malo kasnije, ovdje mu nije mesto. Suviše rano za glagol apologize. Sljedeći, take, uzeti. Take, took, taken. Take ima različite značenja, ovdje imamo take off također. Earn, zaraditi. Earn, earned, earned. He earned a lot of money. Save, čuvati, štediti. Saved, saved, saved. Spend, potrošiti. Spend, spent, spent. He spent a lot of money. Borrow, pozajmiti od nekoga. He borrowed my car, so borrow, borrowed, borrowed. Lend, pozajmiti nekome. Lend, lent, lent. I lent him my car. Do, raditi. Do, did, done. What are you doing? Open, otvoriti. Open, opened, opened. He opened the door. Close, zatvoriti. Close, closed, closed. He closed the door. Listen, slušati. Listen, listened, listened. Listen to me. Hear, čuti. Hear, heard, heard. I heard you, čuo sam te. Watch, gledati. Watch, watched, watched. He watched TV last night. Look at, gledati u nekoga ili nešto. Look, looked, looked. Look at me. Paint, slikati, farbati, krečiti. Paint, painted, painted. He painted the kitchen. Sit, sedeti. Sit, sat, sat. He sat on the chair. Swim, plivati. Swim, swam, swam. He swam in the lake. Jump, skočiti. Jump, jumped, jumped. He jumped high. Start, početi. Start, started, started. The film has started. Go out, izaći. Go, went, gone. Dance, plesati. Dance, danced, danced. He danced all night. Love, voleti. Love, loved, loved. Fall in love, zaljubiti se. Hate, mrzeti. Hate, hated, hated. I hate getting up early. Kiss, poljubiti. Kiss, kissed, kissed. He kissed her. Hug, zagrliti. Hug, hugged. Hugged i ovaj hug treba da bude malo kasnije, ne ovdje. Laugh, smijati se. Laugh, laughed, laughed. He laughed at me. Sing, pevati. Sing, sang, sang. He sang a song. Pevao je pesmu. Relax and rest. Odmoriti se. Like, sviđati se. Like, liked, liked. He liked me, I liked him. Stay, ostati, odsesti. Stay, stayed, stayed. We stayed in a nice hotel. Invite, pozvati. Invite, invited, invited. He
He invited me to his party. Meet. Sresti, upoznati. Meet, met, met. I met him last night. Visit. Posetiti. Visit, visited, visited. He visited me last night. Know. Znati, poznavati. Know, knew, known. Do you know him? Da li ga poznaješ? Introduce, predstaviti. Ovaj glagol također treba da bude malo niže. Introduce. Offer, ponuditi. Offer, he offered me a lift. Ponudio da me poveze. Offer, offered, offered. Refuse, odbiti. Refuse, refused, refused. I refused his offer. Find, naći, koji treba malo da se popne gore. Find, found, found. I found my glasses. Find out, otkriti. Lose, izgubiti. Lose, lost, lost. What did you lose? Šta si izgubio? Arrive, stići. Arrive, arrived, arrived. He arrived on time. Stigao je na vreme. Next one. 77. Return. Vratiti se. He returned home. Return, returned, returned. Carry. Nositi. Carry, carried, carried. He carried a bag. Nosio je torbu. Wear. Nositi. Na sebi. Wear, wore, worn. She wore a nice dress. Feel. Osjećati. Feel, felt, felt. I feel good right now. Osjećam se dobro, or I'm feeling good. Help, pomoći. Help, helped, helped. Help me, please. Cost, koštati. Cost, cost, cost. It cost a lot. Koštalo je mnogo. Mention, spomenuti i celebrate, proslaviti. Ovim glagolima nije mesto na brojevima 82 i 83. Treba da se pomere malo dole. A say, reći. Say, said, said. Treba da ide malo gore, među prvih 50. What did you say? Šta si rekao? See, videti također. See, saw, seen. Send, poslati. Send, sent, sent. He sent me an email. Show, pokazati. Show, showed, showed. He showed me his photos. Share, podeliti. Share, shared, shared. He shared his secret with me. Teach, podučavati. Teach, taught, taught. He teaches English. Tell, reći, ispričati. Tell, told, told. He told me a story. Understand, razumeti. Understand, understood, understood. Did you understand? Yes, I understood. Use, koristiti. Used, used. I am using a computer. Stand, stajati. Stand, stood, stood. He stood there for an hour. Stajao je tamo 1 sat. Want, želeti. Want, wanted, wanted. What do you want? Shout, vikati. Shout, shouted, shouted. He shouted. Waste, tračiti. Treba da bude među nekih 200-300, ne u 100 prvih glagola koje treba da se nauče. Waste, wasted, wasted. He wasted his time and money. Make, napraviti. Make, made, made. Who made the cake? Ko je napravio tortu? Hope, nadati se. Hope, hoped, hoped. I hope you're right. Believe, verovati. Believe, believed, believed. Do you believe me? Or trust. Destroy, uništiti. Destroy, destroyed, destroyed. And ruin, uništiti. Ovi glagoli također ne treba da budu u prvih 100. Order, narediti, naručiti. He ordered pizza. Naručio je picu. Decide, odlučiti. Decide, decided, decided. What did you decide? Šta si odlučio? Attack, napasti. Attack, attacked, attacked. I decided to attack. Odlučio sam da napadnem. Hit, udariti. Hit, hit, hit. He hit me. Udario me. Kill, ubiti. Killed, killed. He killed him. Hide, sakriti. Hide, hid, hidden. He hid my money.
Print, štampati, definitivno me ne među prvih 100. Describe, opisati. Describe, described, described. Can you describe me the scene? Arrest, uhapsiti, definitivno ne među 100 i 200. Arrest, arrested, arrested. Talk, razgovarati. Talk, talked, talked. We talked for a long time. Pretend, pretvarati se. Pretend, pretended, pretended, također na nekom broju 500, ne 100. Improve, poboljšati. Improve, improved, improved. Samo vidimo koji je to broj. To je 113. To je improve. Također mu nije tu mjesto, treba da bude malo kasnije da se nauči. Ali forget treba da se nauči malo pre, među prvih 100. Forget, forgot, forgotten, I forgot your name, zaboravio sam tvoje ime. 114, retire, penzionica ti se povući, nije mu tu mesto, retire, ali break, polomiti, treba da bude malo ranije, to break a glass, break, broke, broken, polomiti, 115. Steal, ukrasti, steal, stole, stolen, who stole my money? Bring, doneti, bring, brought, brought. He brought me a present. Prevent, definitivno tek na 500. mestu, spriječiti, prevent, prevented, prevented. Receive, primiti, receive an email. Receive, received, received. Continue, nastaviti. Continue, continued, continued. He continued talking. Search, search, tražiti, pretražiti, znate, zbog interneta. Searched. Seem, izgledati. Seem, seemed, seemed. So you seemed worried. Izgledao si zabrinut. Wish, želeti. I wish you were here. Wish, wished, wished. Translate, prevesti, prevoditi. Translate. Need, trebati. Need, needed, needed. So what do you need? Šta ti treba? Put, staviti. Put, put, put. So I put the vase on the table. Put on, put off. Dress, obući se. Dress, dressed, dressed, kao haljina dress. Ok, vidimo sljedeći. Remember, remember, setiti se. Do you remember me? Da li se sećaš mene? Remember, remembered, remembered. Cut, seći. Cut, cut, cut. Go on, nastaviti, to bi trebalo da bude kod glagola go. Choose, izabrati. Choose, izabrati. Choose, chose, chosen. So I chose a new dress. Izabrao sam. Disturb, uznemiravati, bi trebalo bude na nekom 300. 400. mestu. Disturb, disturbed, disturbed. Become, postati. Become, became, become. He became very famous. Leave, otići, napustiti. He left me, napustio me. Leave, left, left. There, slažete se, treba da bude na mestu možda 400, ne 133. There, usuditi se. Cover, prekriti. Cover, he covered the table. Cover, covered, covered. Discover, otkriti. Discover, discovered, discovered. He discovered the truth. Shine, svetleti. Shine, shone, shone. The sun is shining, sunce sija. Convince, ubediti. 137, trebalo bi da bude mesto broj 300, 400. Convince, convinced, convince. Persuade, sličan glagol. Persuade, ubediti nekoga. Persuade, persuaded. He persuaded me to do this. Hold, držati, sadržati. Hold, held, held. Hurry, požuriti. Hurry, hurry, hurry up, požuri. Keep, čuvati, držati, održavati, ima različite značenja. Keep, kept, kept.
Lick, lizati. Lick, licked, licked. Ne treba da se uči na mjestu 142. Tear, tačnije tear, pocepati. Tear, suza. Tear, pocepati. Ovo su glagoli. Dakle, suza je tear, a tear, pocepati. Tear up something u komadiće. Tear, tore, torn. Nije mu mesto ovde, njega ćemo malo dole. Admit, priznati. Admit, admitted, admitted. He admitted. Everything. Confess, takođe, priznati. Confess. Deny, negirati nešto. Negirati neku činjenicu. Deny, denied, denied. Lie, ležati i lie, lagati. Lie. Ovde je ležati, lay, lain, nepravilan glagol. Evo ga, lie, lagati. On je pravilan. Lie, lied, lied. He lied to me. Turn, skrenuti, okrenuti. Turn, turned, turned. Turn on, upaliti. Turn off, ugasiti. Switch on, switch off. Takođe. Upaliti, ugasiti. Prove, dokazati. He proved me wrong. Dokazao da nisam u pravu. Prove. End, završiti. End, ended, ended. The film ended. Park, parkirati. To park a car. Allow, dozvoliti. Allow, allowed, allowed. Dozvoliti. Forbid, zabraniti. Forbid, forbade, forbidden. Zabraniti. Grow, rasti. Grow, grew, grown. Uzgajati nešto. Hang, okačiti, okačiti sliku. Hang, obesiti. Sound, zvučati, to je 150. Sound, sounded, sounded. Address, obratiti se nekome, znači kao glagol, address. Remind, remind, podsjetiti, reminded, remind me to buy bread, podsjeti me. Chase, juriti, trebalo bi da bude malo dole, ne na 159, chased. Afford, priuštiti nešto, afford, can you afford this? Afford, afforded, afforded. To boast, znači hvalisati se, he boasted, hvalio se, boast, hvalisati se. Correct, ispraviti, correct mistake, ispraviti neku grešku. Move, pomeriti, move, moved, moved. Advice je savjetovati, glagol, nije savjet sa c, nego sa s. Advice, savjetovati. Slip, okliznuti se, slip. Slipped, slipped, okliznuti se. Agree, složiti se. Agree treba da ide pre ovih glagola. I agree, slažem se. Agree, agreed, agreed. Idemo sljedeći. Disagree, ne slagati se. I disagree, ne slažem se. Cancel, otkazati. Cancel a meeting, otkazati neki sastanak. Intend, nameravati. Intend. Intended, prošlo vreme. Hurt, povrediti. Hurt, hurt, hurt. Nepravilan glagol. Deserve, zaslužiti. Deserve. Deserved, deserved. Care, brinuti se o nekome. Care, cared, cared. Fire, osim što je vatra, znači otpustiti nekoga. Fire, otpustiti. Marry, venčati se. Marry, married, married. Accept, prihvatiti. Accept the fact, prihvatiti činjenicu. Accept, accepted, accepted. Obey, poslušati. Obey, poslušati neko naređenje. Obey, obeyed. Knock, udariti. Nokautirati. Knock, ili kucati. Achieve, postići nešto. Achieve, achieved, achieved. Fall, pasti, ovaj glagol bi trebalo da bude malo ispred. Fall, fell, fallen.
fall asleep, fall in love, ovo se mislim ponavlja ovaj glagol, ubeležit ćemo ga. Quit, dati otkaz, quit, I quit, quit, nepravilni glagol, ili give up, quit or give up. Suffer, patiti, suffered. Forgive, oprostiti, forgive, forgave, forgiven, I forgave you, oprostio sam ti. Guess, pogoditi, nagađati, I guess it's true, mislim, pretpostavljam da je to tačno, guess. Happen, dogoditi se, happened, treba da ide malo gore taj glagol. Warn, upozoriti, he warned me, upozorio me, warned. Wave, mahnuti, he waved, mahnuo je. Argue, također treba da bude malo pre ovih glagola. Argue, svađati se, argued. Avoid, izbegavati, avoided. Prefer, više voljeti, preferred, I prefer tea, više volim čaj. Bet, kladiti se, I bet you know the answer, kladim se da znaš odgovor. Wander, lutati, šetati, wandered. Belong, pripadati, možda da bude malo gore. I belong to you, you belong to me. Belonged. Suspect, sumnjati. Suspected. Greet, pozdraviti nekoga. Greet, somebody in the street. Build, izgraditi. Build, kao building. Built, nepravilan glagol. Brag, hvalisati se, kao boast, and brag, hvaliti se. Brag, suggest, predložiti. Taj mi glagol također mogu da bude malo pre. Suggested. Miss, nedostajati. Miss, I miss you, you miss me. Zaboravila sam koji je broj. Sa 98, do you miss me, da li ti nedostajem? Missed. 199, throw, baciti, throw, nepravilan glagol. Throw, catch, uhvatiti, catch, caught, nepravilan glagol, catch, caught, catch the ball. Touch, dotaći, touched, pravilni glagol, don't touch me. Travel, putovati, tek ovde, vjerojatno treba da bude malo ispred. Travel, putovati. Također ovaj glagol try treba da bude ispred. Tried. Pokušati. Suppose, pretpostaviti, I suppose. Pretpostaviti, supposed. To force somebody to do something, primorati, forced. Fly je tek ovde, sigurno treba da bude malo gore. Fly, flew, flown, leteti, nepravilan glagol, fly, flew, flow. Reduce, smanjiti, fill, popuniti, znači ova dva glagola mogu da idu malo dole. Reduced, filled. Beg, moliti. I'm begging you, preklinjem te, beg. Die, umreti. Died. Lock, zaključati. Locked. Tie, vezati. Tied. Shave, obrijati, brijeti se. Shaved. Last, trajati. Lasted. Cross, preći, cross the street, cross the bridge, preći ulicu. Change, promeniti. Change my name. Calm, smiriti se. Calm down, smiri se. Calm down. Dalje, bend, saviti se ili nešto
saviti, bend, nepravilan je glagol. Drop, ispustiti, dropped. He dropped his wallet. To je bio broj 219. 220 je ring, pozvoniti, možda bi trebao da bude malo gore. Ring. Promise, obećati, takođe da se popne na neko više mesto. Promised. Begin, takođe. On je tek na 221 mesto, treba da bude ispred. Began, početi. Finish, takođe gore, znači 222, begin, 223, finished. Da vidimo šta je ovo. Wind, privudati, wind up. Ovo nisu glagoli za prvih 200, složit ćete se. Tako da ćemo završiti ovde. Sljedeći put nastavljamo od 220 do 500. Goodbye.